4 шо хьалха Кадыров Рамзанан омрица вайн республикехь билгалдаккха долийна нохчийн меттан де. ХӀора шарахь 25-чу апрелехь шен ненан мотт безаш, и лоруш болу махкахой цхьаьнакхета нохчийн матте йолу марзо йийца. Ткъа кху дезачу дийнахь нохчийн къоман духар доьхна хилар ламасте дирзина. Соьлжа-ГӀалин концертан чоьнехь тахана цкъа а ца хиллачу тайпана самукъане дара. Цхьана юккъана шайн белхан духар Ӏаддитина нохчийн духар доьхна го берриге а Ӏедалан векалш, баьхкина хьеший. Даздарш дӀадоладала йиснарг кӀезиг миноташ бен яц. Веза хьаша санна тӀеоьцу гулбеллачара республикин куьйгалхо. ТӀейоьхна гӀовтал, коьртахь сурма куй, гӀодаюкъ ехкина шаьлта. Вайн дайшкахь дуьйна схьадеана духар доьхна ву Кадыров Рамзан. Дерриге а халкъе нохчийн меттан денца декъалдаран дешнаш олуш вистхилира республикин куьйгалхо. Шена мел деза ду хаийтира Кадыров Рамзана даймохк ларар, цуьнан мотт ларбар. Дала вай мотт, вай къам, вай мохк безар, и ларбар лойла вайна догӀун. Дала тӀаьхьа беркате йойла юха цкъа аьлла, суна даггара хӀума. Делан пурбанца цхьа а хила йиш яц. Тахана вай оцу гулдалар хӀун догӀун аьлчи, вай вовшахкхетар хӀун догӀун аьлчи, вай къам лардар, вай къоман гӀиллакхаш, вай къоман Ӏадаташ догӀун, вай къоман хазалла, чӀагӀалла ларъян арадевлла ду-кх вай тахана шадерг оцу чу мел гулвелларг. ХӀунда аьлчи духарций, леларций, дийцарций, аларций со нохчо ву бохуш, и нохчо хилар воккхавеш хила веза массо а нохчо. Дала цунах даккхий дезарий, цуьнца йогӀу къам лойла-кх вайн догӀун. Вай догӀун махкахь дуккха заманаш яьккхина, вайх Ӏарбой хила деза бохуш цхьаъ баьхкина, вай душманаш хила деза бохуш вуьш баьхкина, вай догӀун гӀиллакх, вай духар дицдина догӀун, вай гӀазкхий хила деза бохуш вуьш баьхкина, а вай даима вай дайша бохуш дерг вай нохчий хила дезаш ду, бусалба дош бохуш хьадаьхкина вай. Цундела вай первый президенто ша арабаьккхинчу болчу некъа тӀехь даиманна гойтуш дерг, даим лелош дерг ша нохчо хилар дара гойтуш. И нохчий сий дар, нохчий тӀалам бар, нохчий даима доьналла долуш, гӀиллакх, оьзда, яхь йолуш хилла гойтуш хьавеана вара цо вайн битина некъ. ХӀара бу Дала мукъ лахь вай дӀакхоьхьур бу, хӀара чекхбоккхур бу, хӀара чекх ца баккхийта вай цхьа а агӀо яц, хӀунда аьлча Делан гӀо, Делан орца даим вайца ду, нохчийн къам вайх тешаш ду, вайх кхеташ ду, вай лелош болу некъ гуш бу. Цундела вайн тахана болх бан, къахьега гайта хала дац. Делахь а догӀун цхьацца ца хетарш беш хуьлу, цхьацца деш догӀун вай лелош долчун мах ца хууш болу нах карийча новкъа хуьлу, хӀунда аьлча нохчийн мотт хууш ца хилар эхь ца хеташ нах хуьлу. Хьо гӀазкхийн маттахь догӀун хьо галваьлча, ох, хӀай, цунна гӀазкхийн маттахь и галваьлла, цунна и ца хаьа бохуш, и цунна юьхьӀаьржо ша бош Ӏаш хуьлу догӀун. Шен мотт ца хаар йолу догӀун, эхь дош, юьхьӀаьржош цхьа а хӀума дац, важа беттанаш ша берг хаа беза, делахь шенаг хууш, шенаг догӀун бух болуш шен мотт, цуьнца догӀун кхолладала деза массо а хьал. Къоман юкъахь долу хьалли, махкахь хуьлуш долу дика болх ша берг. Цундела Дала мукъ лахь вай и цуьнан сий до, тӀалам бо, и лардо, вай нохчо хилар дазаллица догӀун, иза догӀун ирс хеташ хила везаш ву нохчо. Дала мукъ лахь со нохчо хилар дазалла деш ву, и ирс хеташ ву, массо а къаьмнашца догӀун бертахь ваха лаьаш ву. Дала мукъ лахь догӀун вай дехар ду иштта, Дала тӀаьхье беркате йош, вай лелош долчу массо а хӀуманций, динций, моттаций догӀун, нохчийн мохк табарций, хазбарций, ларбарций догӀун Дала шен догӀун орцанах догӀун шен къинхетамах ма хьегадора вай. Нохчийн мотт айарехь, иза халкъана марзбарехь дуккха а къахьегна республикехь бевзаш болчу поэташа, яздархоша, культурин белхахоша. Царах цхьаболчарна тахана республикин куьйгалхочо деза совгӀаташ дира. Масала, республикана хьалха дика гӀуллакхаш дарна аьлла медалш елира Ахмадов Мусана, Минкаилов Эльбрусана, Исмаилов Абуна, иштта кхечарна. Республикан хьакъ волу журналист аьлла билгалбехира Грозный телекомпанин белхахой Тухашев Хьамзат, Тагаев Сайд-Хьасан, Хакимова Лолита. СовгӀаташ деллачарна юкъахь бара культурин белхахой, иштта хьехархой. 20 шо хьалха таханлера сурт гур ду аьлча теша хала дара, амма замано дерриге а шен-шен метте дӀахӀоттийна. Кху чу мел веанниг нохчийн духар а доьхна, ша нохчо хилар керла а даьккхина, тӀаккха аса духарца шен оьздангалла хьан нисйина, кху чу баьхкина доккха беркат ду яра. Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда хьуна яра совгӀат дарах вай халкъана. Дала беркате дойла хьуна ахь мел лелош долу хӀума. ХӀора халкъан мотт цуьнан дахаран хазна ю, нагахь мотт бацахь, халкъан истори, культура тӀаьхье яйна ю. Дуьненахь 6000 сов меттанаш ду, царна юкъахь шен истори бух болуш доккха дакъа дӀалоцуш нохчийн мотт хилар дозалла ду вай къоман. Шен ненан матте йолу марзо, цуьнан хазалла юьйцу тахана нохчийн артисташа а, культурин белхахоша а. Олуш долу иллеш массарна а девзаш ду, амма юх-юха уьш хезча, илли алархошца тӀаьхьара ала дог догӀу. Тахана сцени тӀехь декаш Воти Пондар ду, иллеш олу бевзаш болчу артисташа, иштта «Бекалахь ненан мотт» аьллачу конкурсехь хьалхара меттигаш яьхначу кӀошташкара къона илли алархоша а. Нохчийн драматургаша ехначу пьесийн кийсакаш гойту театран белхахоша. Къаьсттина гулбеллачарна хазахийтира «Даймохк» цӀе йолчу хелхаран тобанан декъашхо йолчу Жатабаева Мадинас «Нанна лерина» аьлла илли. Шо шаре мел дела шуьйра дӀахьо вай республикехь нохчийн меттан де даздар. Республикан куьйгалхочо шен къамелехь билгал ма-даккхара, шен мотт ца хаарал эхь долуш хӀумма а дац. Тахана вай республикехь нохчийн мотт буьйцуш, цуьнан сий-ларам беш бу, оцо дог туьйшийта нохчийн мотт дуккха а бехарг хиларх. Арсанукаев Шайхин дешнаш тӀехь Межидов Сахьаба олуш долчу иллино ма-ярра йовзуьйту нохчийн меттан хазалла. Ларамаза дацара оцу иллица таханлера даздаран леррина долу дакъа дӀадерзор. Кавказан аьннашкахь эшаре баьлла, вай дегнаш гӀитта деш нохчийн мотт бу. Вай дегнаш гӀитта деш нохчийн мотт бу. Харсиев Мухьаммад, Хашаев Ӏела, Кантаев Ваха, «Керланаш». Цул тӀаьхьа республикан куьйгалхо Ӏедалан векалшца цхьаьна нохчийн иллеш олуш хелхаршца сийлаллин хӀолламе кхаччалц охьабаьхкира. Цига дӀакхаьчча а дӀадаьхьира нохчийн гӀиллакхехь синкъерам хӀоттор. И шадерриг вовшахтоьхна дара даздеш долчу ненан меттан ден лерина. Тутаева Саниятас дуьйцу кхидӀа. Шайна тӀедоьгӀна къоман духаршца цара гойту, зама хийцалехь а нохчийн къоман са лийриг ца хилар. Нохчийн меттан де уггаре къона даздар ду вай республикехь. И терахь даздар а, къоман ламасташ, гӀиллакхаш лардар а коьрта политика хилла дӀахӀоьттина регионан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан. ХӀунда аьлча уьш дӀадевлча, къам дӀадолу. Шарахь цкъа бен дацахь а, иштта де билгалдаккхар чӀогӀа эшаш ду. Бакъду, мел зама яларх шигахь нохчалла долу стаг бицбийр бац ненан мотт, дайн Ӏадаташ а. Хьалха Ӏедало догӀуна, нохчийн мотт ма бийца, нохчийн форма ма йоха, бусалба дин ма дийца бохуш дара, ша верг Ӏедална реза вац. Моьттура ву ша верг бусалба дин лело лаьа, массо мотт дийца. ХӀинца нохчийн бусалба дин леладе, бусалба дин дийца, нохчийн мотт бийца, нохчийн духар леладе бохучу, хӀинца реза бац нохчий. Хьалха даиман совет Ӏедал бехке деш, массо а Ӏедал бехке деш, къамелан говза ду-кх вай къам догӀу. Доккха хӀума ду, я? Хала лело бала деза. Сом сиза наб бина васа тӀе вала. Хала гӀеташ. Дуккха а баланаш, халонаш лайна вайн халкъо, амма вай дицдан ца деза дай гӀиллакхаш, ненан мотт. ТӀаьхьа бен кхане яц вай тӀекхуьучу чуьрийн. Мел лекхий гӀаланаш шуьйра урамаш тӀеш вай дахкарх, уьш эрна хила йиш яц. ХӀоранно, нохчаллоно дерригене къоман юьхьайо. Цунах кхета веза жима а, воккха а. Иштта нуьцкъалчарех ду илли. Цуьнца гӀоьнца гӀуьтту вай дегнаш чохь дикка дог-ойла а, яхь а. ТӀаккха халхаро гойту халкъан аман, гӀиллакхаш, оьздангалла, башхалла. Пондаран вотан мукъамаш хезча, хӀора нохчочун дог айало. Накъосташца тӀаш тохарца Ӏедалша гайтира Кадыров Рамзанан халхар. Вайн лахарчу Ӏедалан векалша дакъа лоцу таханлерчу даздарехь. Сийлаллин хӀолламе кхаьчна нохчийн ловзар хӀоттийра цара. Кхузахь дийкира иллеш, тӀах аьлла хелхарш дира. ХӀораммо гайтира шен-шен жигаралла. Цаьрга хьоьжуш дог айалой хелхаран гонна юкъа вуьйлу къаной а. Цул тӀаьхьа правительствон керта боьлхуш, самукъане даймахках, ненан маттах иллеш олуш дӀабахара Ӏедалан гӀуллакххой. ХӀокху даздаран дукха маьӀна билгалдаккха санна, хаза деанера таханлера де а. Иштта екхъелла дог-ойла йолуш бен даздан йиш яц вайн ненан меттан де. Тутаева Санет, Магомадов Заур, республикан куьйгалхочун пресс-службица цхьаьна, Керланаш.